Adap abirta kelang rapet do-an arat aphan si aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Non birta thepi langpon-ik sinang. Socheng Mondol Congress Committee amaiphu barim Dhoneswar Ingti BJP dundet pen lamthe chepaklangpon. Dahri Mon PS along abangke APHLC a-candidate aphan vote kejok ke-ongnei kechengsi chepadamji pusi alanglitum pen sai kedengpon. Langpher ahavar keparlopon Na Orjan arong along ruipi kelongpon. Lower Tarapung Saitaru arong along APHLC kangdang amei kangni. Non birta angton pen langpon-ik sinang. Kedamtang arni an ke Dhoneswar Kathar abangke Congress along Socheng Mondol Congress Committee amaiphu lo. Alangli kedamtang Jangmi niphai 2 arnisi Congress pen che-osi BJP along chepa-okdunlo. Alangli BJP along chepa-okdun nangkok atheke inut Jensing Teron pu inut Congress along keklem abangphusi Socheng Mondol Congress Committee nang along nangcharvodundunlo. Sai jokje pen alangli pen semi Congress pen che-osi BJP along chepa-okdun nangkoklo. Lapen non kevangji arni abangke Socheng Mondol Congress Committee amaiphu Kanchanbang pen chenglok bang suri suse arat atum BJP along chepa-okdunji pusi Dhoneswar Ingti pen pachinipon. La nelitum PS 32 PS abangke prapjin pen nelitum Bharatiya Janata Party Mondol Office along tame non kevangji rally along abangke angton President Secretary tame angdi angdon pen dak join dunpo. To Jensing Teron mate la men binong ke rong rong ke Sochan Teron pu alangliphan rong ta sosi ke chethanglo. Alangli a-ot adur Longwel Phangcho aphan tame pulo je along along PS along meeting kori damlo. Ba dak meeting along jailo, Longwel Phangcho kedamtang tame ticket kejor abangphu pusi alangli a-voice record ta do. Laso voice record amonit si pini Socheng constituency along president amaiphu keman kehokpon pulote non dak kedo arat atum, Socheng constituency arat atum, Jensing Teron, Amreng constituency kosonsi dak Socheng a-president keman longlo. Lake manghu mangram-etlo. Lasi neli ahin pen ke kipu abangke lake rat atumsi lake ingsaipo. Lapen nelitum ke BJP lo pulote klem rapetpo. Nelitum misi do, Hetsing Rongphar sai kahai. Alangli kopima nangjapon ke nelitum kadokave ta alangli alongsi dolo. Non ke neli ta kosonsi pu theklang, kemang ke avelo, chunlo pulote lahelo neli kemanglo. Rat apharman jongsi pilo ho, development do, development vang theklo pulote lake kechunlo, lasi neli kechun neli kemang ke la-anchotlo. Akaprek ke avelo. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlopon Daihri Monsarong PPS angkang along kedo APHLC aphan kekroi arat atum pen alanglitum methang jongjong akhidat lapen ke alanglitum methang jongjong pen chethurphlutsi APHLC asai hem kekim kerang pangchengponbomlo. Kedamtang kilik ahut pen seme labangso polling station along abangke APHLC aphansi vote kejok ke-ongnei ingdeng hini angdeng ansi chepalongponlo. Bonseme non MP kilik ahut abangke labangso polling station along abangke APHLC aphan vote kejok ke-ongnei kechengsi along an chepadamvekji pusi APHLC aphan kekroi arat atum pen ningjepon rinti. Daihri pen Harthan Singnar, Karbi Longri Abirta. Dak amatlo la Thevang PS atumlo, daksi nelitum mass joining form ta biponpo, Duarbagori constituency atum ta. Tangte ladak nanglitum PS along det vote aphai ko-an dei? Nelitum dak ke aphai ke APHLC atum det. APHLC atum lok si dak nelitum ke non tu abang ke aphrang ke second si dunlo tame non ke first division si padampo. To pini itum dak Duarbagori 26 constituency, Daihori Thevang PS atum pini office kekim pangchenglo. Lasi kangtum kadokave thurpak pensi kam klem pangchengponlo, lapen sai kedengpon ta ason dopin itum methang kechebor-i pen nelitum chek kethu punon. Tangka poisa chirung punon itum chek kethu pen loksi kedamlo. Lasi pini ta itum sai kedengpon methang office kekim aphansi itum tangka chirung chirungsi antin itum kam klem aphansi pini pangchengponlo. Lasi Tangte aphrang pen nangtum along la-an monit ong ma? Aphrang pen pote, aphrang pen lang-et, aphrang abang ke monit kompi ta non itum kedamtang MEC election pen ke itum monit avepin lang. Tame non MAC election jutdet pen kehai atum along ke dunji kali, kerem dun nangdun thurong. La-an monit atum aning chelarlo non ke. Mane khei aphan ke. Kedamtang Jangmi niphai 4 arni adap porphai 10 apor malom Langpher ahavar keparlopon Nahorjan arong along ruipi theklongsi Northern Range phonglokpet asai hem along an birta pelesi Namrai Komsaiki atum pen semi adim aklong an paledamsi labangso ruipi aphan nep cheksi alanglitum asai hem an chevanlo. Lapen labangso ruipi kethe labangke lin throksi ra tokbor ra hini an doji pusi alanglitum pen pachinipon. বঢ়িয়া, বঢ়িয়া। বঢ়িয়া। যা, যা। 200, 200, 200। লগাও, ৰছী লগাও। ৰছী লগাও। Deputy Ranger pen pherangke athengno kaningjepon ateng abangke labangso ruipi Silveta Engnam alongsi lodamji puta pachinipon. Volongkom Aji pen Rajesh Ronghang, Karbi Longri Abirta. ইংৰাজী 4/4/2024 তাৰিখ ৰাতিপুৱা 10 মান বজাত নগৰজানৰ স্থানীয় ব্যক্তি জয়ৰাম সিঙে আমাক এটি খবৰ দিয়ে যে এটি অজগৰ সাপ কুঁহিয়াৰবাৰীৰ দাঁতি কাষত ওলাইছে। আমি লগে লগে অজগৰ সাপটো উদ্ধাৰ তথা ৰেস্কিউ কৰিবলৈ যাওঁ আৰু অজগৰ সাপটো ৰেস্কিউ কৰি লৈ আহোঁ। আৰু আমি জয়ৰাম সিঙৰ দোকানত অজগৰ সাপটো কাটাত জোখোঁ, 7 কেজি 200 গ্ৰাম ওলায়। বৰ্তমান আমি অজগৰ সাপটো ছেফটিৰ কাৰণে আমি মাৰাক লংৰি ৱাইল্ড লাইফ চেঞ্চুৰীৰ অন্তৰ্গত শিলভেটা এলেকাত আমি এৰি দিম বুলি সিদ্ধান্ত গ্ৰহণ কৰিছোঁ। আমি অলপ পিছতে গৈ আমি অজগৰ সাপটো ছেফটিৰ কাৰণে এৰি দিম। Jangmi niphai 4 arni lakha 25 Nilip MC constituency keparlopon Lower Tarapung asai Taro arong along APHLC kangdang amei kangnipon. Lower Tarapung lapen Upper Tarapung havar arat atum aphan BJP asong japo asong japi atum pen kelangpon kepangkri bi ajok pensi Lower Tarapung lapen Upper Tarapung havar pen bang 90 BJP klembangphu bangphi atum pen BJP aphan ning chedokde lapen ning kangsamse kedok ajoine pensi APHLC aphan ning kangsam lapen ning kedok ajok pensi APHLC along chepokdun tanglo. Da Tokbi, Kensing Lekthe, Dhon Teron, Royal Terang, Peterson Tokbi, Mensing Engleng, Sunil Terang. Alangli ta vangpo. Labangso APHLC kangdang amei along pen semi APHLC pen Rajesh Tisso, Samson Teron lapen kaprek kaprek asong japo asong japi atum chetongdunsi bang 90 BJP pen APHLC along chepokdun atum aphan semi dengpon. Song pangtang nang ma? Hemprek longle tik. Hemprek longle tik. J I Kathar aphan pehai vek po ma? J I Kathar aphan pehai vek po ma? Hello, Tarapung arat atum jokvek nangji. Development ason longvek nangji lapen itum akemang kar-inei lahenlo angdengpi 244A. Lake 244A autonomous state abang, ilitum constitution ateng pen ilitum aphan varsai nangji, labang itum chodeng unvek nangji. Lapen labangso aron mate labangso hemprek kopusonsi chodengdunpo pulo tangte thekser abangphu aphansi parliament along itum toi nangji. Lasi non Karbi Anglong kaprek kaprek a-party aphan lang non kiputot aphan kali. Ilitum theklong laplo, kapa a-party tin mana chomat-etlo, ke chomat me ke APHLC aphan cholo. Lasi rat atum non adihu sai je, Sir J I Kathar ke inut IAS officer. IAS pulo tangte India angbong ke sakuri an voreng an ke kethenei kangtuinei lo. Lake Prime Minister atum a-office alongsi dodun longpo, ba dodun kedodun apun achak kechoklim abang lo. Jongsi klembom alang pulo tangte. Lasi non alangli abangke aron atang, akethe akibi anta kachini pangtak ni pen kethek amonit alangli ke. Apotsi itum akar-inei jongsi APHLC aphan le vote kipi pen pehaidunlo pote, 244A lake autonomous state ta vanvekpo, 100% guarantee lo lapen itum akar-inei dak itum alongri along Sixth Schedule mate itum Karbi lapen kaprek kaprek tribal khei aso atumsi ladak do-un choji lapen boreng ta long-un choji, election karjap lapen voter list along kadokave lapen rong asar ajakong kepangtang village council keseng kadokave ta ingthimlim pen pachun pondetpo pusi neliphan ta birta pi, ako neli law secretary ahin pen tame, aron atang ahin pen tame neli nangtum aphan pon. Acha sir, neli arju thula. Mane pini ladak nanglitum laso program ajai mek along laso a-party kaprek kaprek lapen asong kaprek kaprek a-political party nangtum along chepa-okdun do lapu ma. Lasi bang ko-an do nangli than ta. Pini ladak Congress pen ta do, lapen ASDC pen ta do, lapen BJP pen ta do, lasi pangrumpet don 23 bak amui do pusi neliphan birta nangpilo lapen ladak nangjoin dunlo. Lasi mepik alam lo, neli 2019 aningkan jokvek nai. Kilometer 50 kali, kilometer 100 ta dam nangji pulote damdetpo lapen pali damvekpo. Lahenlo APHLC aphrangsi akemang. Karbi lapen tribal atum jok nai. Laso apotsi nelitum pini heloving pen setame nelitum dak nangle nangkoklo, athema nelitum Karbi pulo tangte i-ok iji itum isivet. Lapen nahok ta ekorte lo, nahok ta ingjir lo, nahok ta epai epo. Lahenlo itum akemang abangke lasi jok nai pusi nelitum dak vang. Lapen ladak kopi apotsi vang nangkok ma alamthe abangke lahenlo. Lake Sixth Schedule, ilitum Government of India pen ilitum aphan nangpithik pilo aron, la inglong akhei atum kejokji aphan, labangso abirta keme nangkethanji aphansi pini ilitum dak vanglo. Lapen labangso Sixth Schedule pensi itum longri longpat kadokave an ta cheraikom unji. Non ilitum ongdung atum chethanlo, kebe keche atum alongri along nangbat-olo pu alamsi itum chethan chot. Seta kopuson pensi la kebe keche atum aphan itum ladak pen ketharlepo. Itum kejut ke itum aron along lang nangkok. Ba court along le itum chedanji pu seta, court atum itum aphan nangpukokji. Konat aron alo alongsi ketok lapen angdengpi angdengso konatsi ketok pu itum ilitum aphan nang-arjudetji. Apotsi ilitum aphan Sixth Schedule to the Constitution of India angdengpi 20 along pulo tribal area. Mate lake inglong arat atum ahavar ba alongri pusi hadak ketok. Lasi jat ason ta inglong arat aphansi penong pilo. Lasi non abangke Karbi Anglong along abang non kethe keding kechari atum abang laso asai abang klem thekthedet. Itum henlo ahemphu lo pusi Constitution pen Sixth Schedule pen itum aphan jakong nangpi-etlo. Seta laso ajakong abang chiharjak thekthedet. Laso apotsi non ilitum Karbi atum jumbomlo, tribal atum jumbomlo. Laso akejum lapen labangso akeduk akesung itum theklongsi, akehai Sir J I Kathar pen japonsi APHLC asong abang parjaplo lapen pini Pini abirta abangke la-an pensi kepangton pon-iklo. Domi thakmi, kardom.